Bukan, bukan Mamat. Nenek Lela. Oh, nenek Lelanya punya harta. Buyut. Buyut lo. Itu. Yang hartanya banyak banget kemarin lo. Oh. Tuh, Gan, mengkanya Mati. Gitu, Gan. Mati. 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 Udah. Belum. Belon. Belum. Belum. Emang belon matinya? Belum. Belon, Gan, belon mati, Gan. Tapi kayaknya kapan? Hah? Kayaknya. Kalau dia liwat, udah mati. Mari, sini. Bukan kalau kita takut tanda tangan iya, ya, Ki. Enggak lah, Pinjam duit. utang, di bang utang. Iya, kita kagak bayar tuh, kita takut. Kalau kita mau Kalau masih nggak bayar. bayar masih nggak apa-apa. Bro. Orang juga banyak utang. Nggak lu ribut aja. Apa lu ribut aja? Ajib ikut campur di sini. Itu kagak sayuran orang. Tadi kan Bukan gue ikut campur. Kan. Bu Nona harus tahu. Iya. Soalnya sering terjadi keributan di sini. Coba kalau misalnya ribut, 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 kan malu. Ya tapi orangnya nggak ngerti. Orang bilang besok-besok hari Minggu. Ya tapi kan ini kesalahan dari Manori sama si Ed. Eh, Salah apa, sih? Kang? Lu mau nyolek gue? Gua kira buku gua sama nyolok kemari-mari. Masih ada kesempatan aja lu. Ya, ilah. Nih, tangan. Ah, gua nggak mau. Tadi yang tanda tangan. Stempel sekalian, stempel. Situ, situ yang tanda tangan. Hmm. Tuh, Bentar, ini. bentar, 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 taruh. Bentar, tolong bentar. Nah, itu kan ada bukti. Bro, Ah. bro, timun lu hancur. Nah, Tuh. Nih, datang lu. Lu ngapain ini? Apa Bang Sip? Tiban kelapa. Tanah tahun mau kedebuk. Surat penyanyian. Lah, Nyanyian. itu Sayuran surat nyanyian. perjanjian yang bertanda tangan di bawah ini Eti. Mali. Enggak. Mali, saya sih nggak tanda tangan tadi. Hah? Mali yang tanda tangan. Iya, tapi di sini tanda tangan Mali. Jadi termasuknya gua dong yang utang sayuran lu gimana sih? Bu Eti yang punya utang, stempel. Udah yang penting ada ini udah ngerti ya caranya, jangan ribut lagi. Segala persoalan apapun selesaikan dengan cara kekeluargaan, dengan darah yang dingin. Betul, Pak. Tapi Iya. besok saya mau dagang apa lagi? 2 minggu, Ro. Modalnya Eh, besok. 2 minggu, tempo 2 Iya. minggu. Lu kagak ngerti sekali. Lu gua bilangin lu. Iya, Kagak iya. ada pikiran lu sih. Hajar, mah hajar. Otak lu kemana otak lu? Gua bilangin lu kayak gitu kagak ngerti. Iya. Pokoknya tenang, Ro. Nanti gue yang ngurus. Betul. Ya. Bener, Ya. Pak RT. Terima kasih, Pak RT ya. Jangan ribut lagi ya. Keliling. Ya. Ya. Komisi nih, komisi, komisi. Alah, sekarang masih timun lagi. Ah, Lu nggak Ayo mau. jalan. udah. Udah jangan pada ribut Jadi lagi. ya. begini, yang tempel gua mana? Tempel tempel gua. Oh, Pak. Ro, budak, lu pada mana sih? Apa, Pak? Stempel orang lu bawa aja. Tapi ditaruh di situ sih. Udah jalan sono. Udah ya. Besok sesuai janji ibu bayar. Iya, 2 Ya. minggu, bukan besok. Saya minta coba di kampung kelurahan Kampung Bangka ini jangan beri contoh yang selalunya mau bikin resah warga kita ya. Iya. Ya, Manori ya. Iya. Jangan mihak ke sono Lu aja janji dong. apa nih? Bilangin dia, maksudnya jangan bikin ulah begini lagi. Contohlah yang baik warga kita. Supaya Masih. dicontoh sama warga yang lain. Ya. Masih janji terus. Ya, iya. Masalah gaji gue nggak pikirin. Yang penting kalau lu kaya emang gue boleh gue doain, Mat. Gue boleh doain biar lu kaya, jangan kaya gunungan gua, kaya juga pedit. Pedit. Duh. Ntar kalau Mamat kaya, Mamat kawin. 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 3 jajarin. Masa lu 3, Mat? 3. Waduh, ini lu 3. Siapa yang ngatain gue pelit? Bang ntar. Siapa yang ngatain gue pelit? Ih, enggak kan? Hah? Enggak kan? Lu. Enggak, orang lagi ngobrol-ngobrol Ngobrol. biasa. Mamat bakalan kaya, Gan. Apa? Mamat bakalan kaya. Kaya Dia dari mana lu? dia mau lo pas begitu dia kaya, dia mau loyar ke orang-orang. Bapak mau dikatain pedit. Pedit. Sama Mamat, sebab Mamat udah kaya. Kayak Mamat dong kalau kaya, Gan. Loyar. Kapan kaya emang? Saya aja. Nanti. Nanti. Saya aja kerja mau juragan dibayar. Kaya Gocap. belum sombong amat lu kaya bikin nanti. Ya kalau Mamat kaya nih. Iya. Ini rumah nih, bongkar nih. Bus, Ini dibongkar. bongkar. Bakal lapangan ini bulu tangkis. Wah! Itu. Emang. Termasuk olahraga, Mat. Boleh, Mat. Emang udah bagus nih dibongkar. Nanti dia rubuh. Lah, lu ngapa? Maksud lu bilang gitu ngapa? Bongkar. Maksudnya ini urusan Gue kan? ini. Nanti Pak Amir kontrak sama Mamat. Kayaknya kapan lu? Hah? Kayaknya kapan? Bentar lagi kalau dia game, dead, des. Tuh. Main judi. Bukan. Dia dapat warisan kan? Warisan. Warisan dari neneknya. Tinggal pengacara bilang kalau dia mati tuh warisan tuh kan tumpahin sama mama semua. Bes. Tumpahin dulu. Kaya deh tuh. Megang duit 5M. Apa? 5M. 5M, 5M. 5M. Juragan nggak 5 pernah. lembar. 5 miliar. 5 miliar. Tuh yang nolnya belerot. Belerot kayak soang, kayak soang. Kayak ini serdadu. Serdadu kayak bebek. Wes, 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 wes. Mat ya. Kan. Kenapa? Kenapa kan? Kenapa? Kenapa? Anget lu. Normal. Oh, no. Sehat walafiat. Ini yang game siapa yang game? Mamat game. Saya bukan Mamat. Nenek Lela. Oh, nenek Lelanya punya harta. Buyut. Buyut lo. Itu. Yang hartanya banyak banget kemana lo? Oh. Tuh, Gan, mengkanya gitu, Gan. Mati. Mati. Udah. Belum. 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 Emang belum matinya? Belum. Belum, Gan. Belum mati, Gan. Tapi kayaknya kapan? Hah? Kayaknya. Kalau dia liwat, udah mati. Tunggu seminggu lagi. Turun duit. Kalau dia kagak mati-mati? Hah? Kalau dia nggak mati-mati? Amat kasih ini baygon. Biar dia mati. Kalau udah dia minum, nggak mati juga. Lah, emang orang? Bukan emang orang kalau dikasih baygon nih, lo kan nggak mati kan? Kalau nggak mati, sebab yang punya umur Tuhan. Nah, bukan lo, bukan baygon. Nanti gimana, Mat? Kalau dia nggak mati gimana lo? Tetap ngontrak sama gue lo, sombong lo. Ah, kok dong. Tetap pengacara bilang mati, bakal seminggu lagi. Oh, pengacara lebih tahu. Itu Mat, nenek lu sekarang masih doyan makan? Tapi iya Pak Amir, ngomong-ngomong begitu lihat nih. Iya. Udah hari kelima, makannya makin ganas. Hah? Makin banyak. Bikinan doyan. Bikinan doyan. Nenek lo. Oh. Namanya itu tanda-tanda, Mat. Tanda apa lo? Orang kalau doyan makan berarti bukan tanda-tanda mau mati ya? Bukan. Oh, terus bagaimana, Mat? Terus, Mat. Makan 2 piring. Mending 2 piring nasi di bakul habis disabet, nasi Mamat dia ambil disabet, nasi nenek habis disabet, nasi emak habis disabet. Habis itu, habis makan nih. Dulu segede apa nenek lo? Rakus makannya. Doyan. Doyan banget. Perutnya sekarang ada nggak, Mat, kayak gini kira-kira? Nih, nih. Orang mau doyan makan di mana naronya bisa kalau di perut? Habis makan nih. Iya. Wah, keren makannya. Buat. Iya. Cuci mulut. Pakai air apa? Pengen minta cuci mulutnya pakai jeruk. Jeruk Cina itu. Jeruk? Jeruk apa? Jeruk Cina. Cina. Oh, nyamah. Kagak mau yang lokal punya. Kobokannya pakai jeruk Cina. Tuh. Wah, lu tuh dapat duitnya dari mana, Mat? Ya. Lu dari mana duitnya boleh beli buat beli? Itu ngutang-ngutang dulu. Oh, ya. Ngutang. Begitu habis makan nih, cuci mulut nih, pakai jeruk Cina. Ngupi tuh. Susu, seketel. Hah? Seketel deh, tanggung-tanggung. Lu ngomong bener apa? Ya iyalah. Kan nyusu seketel. Orang sekian mati gua tau makannya bikin ganas kok. Ngerokok 3 pak. Hah? Ngerokok? Sehari tuh. Ini semuanya dibeliin sama lo, sama mak lo, ngutang? Ngutang dulu. Kalau dia nggak mati. Hah? Kalau dia nggak mati, ngutangnya siapa yang bayar? Ya, nanti juga mati, Pak Mir. Semua orang bakal mati, termasuk lo juga bakal mati. Kalau dia duluan mati, kalau lo duluan mati coba. Apa itu makannya udah banyak, Pak Mir. Dan udah banyak dia makannya. Kalau dia duluan mati. Oh iya, Mat, kalau lu duluan mati nanti. Kagak dong, nggak mati, Mamat. Lu nggak mati? Nggak mati. Lu nggak mati? Kagak. Coba lu 3 hari mati lo. Kagak, Pak Mir. Kalau Mamat emang kalau mati rada jarang kan. Ini model dia, soalnya dia kan disayang kan. Orang jarang yang bunder kayak dia. Itu terus emak lu sekarang ngutang-ngutang mulu dong? Ngutang. Nenek lu makin gemuk. Utang lu tuh? Nenek iya. Neneknya makin gemuk. Tapi begitu malam itu ya. Iya. Dengerin nih, dia batuk kan tuh, batuk. Iya. Batuk. Batuk nih. Mamat nih bertiga nih, nenek, emak, Mamat. Dengerin nih. Dengerin. Begitu batuk. Berdoa semua tuh, bertiga tuh. Ngapain? Keluar darah. Doa supaya batuknya panjang terus mati gitu ya. Ya, nasib. Enggak gitu. Pas Mamat nongol masih napas. Masih napas. Oh, jadi berarti doa lu kagak dikabul, Mas. Enggak, kalau dia nggak mati-mati, Mamat mau kasih begon. Nanti. Supaya mati. Oh. Mat. Apaan? Ini lu urusan kaya ketangkep iye sih. Nah, orang kaya ditangkap sih, orang kaya mah kan nggak yang ditangkap. Ya kalau dikasih baygon mati, dia ngebunuh neneknya berarti. Oh. Jangan begitu. Rezeki cari. Jangan ngarepin dari.